Bueno, nos si nos tin kuminsá. Ok. Awe nos ta bai kontinuá ku e tema. Nos tin e les 8. Nos ta kontinuá te na e shete iglesianan di Asia. Nos ta bai studia. Nos yega te enanan. Enan nos ta bai finalisá. I na un otro okashon nos ta bai bai den tur e iglesianan mes. Kiko nan ta nifiká den e tempu ei i kiko nan ta nifiká pa nos awe. Mi stem? Ah, ok. Bon, nos ta bai kuminsá yori. Asina ta manera nos a bin ta studia e temanan, nos a mira ku kada un ta sigui otro i nos a ripará tambe ku nos a studiando eigenlijk fo'i unda e bèrdat ta sali. De bèrdat, anto e ta hopi importante. Dikon nos ta kere ta importante? Laat mi puntra, mi a splika e kaba, pero nos wak ku nos ta kòrda. Dikon ta importante studia fo'i unda e bèrdat ta sali? Ok, un evangelio tin. Fe prinsipio te na final, bèrdat. Awor, e pregunta ta yori, nos sabi ku nos viva den un mundu ku tin hopi iglesia, bèrdat? Hopi religion. Anto, mesun kos ku nos ta bisa nos ta iglesia berdadero, tur sobrá tambe ta bisa ku nan tambe ta berdadero. De bèrdat, tur ta bisa nan tin e siñansa di Hesus, siñansa dje apòstelnan, anto tur ta evangelisá na nan manera i tur ke e Testigu Jehova ke pa bo bira un Testigu Jehova, pasobra e ta kere ku e iglesia ei ta korekto, e mormon ke. E ta kore riba su baiskel, e ta bin dilanti bo porta, pasobra e ta kere ku e abo mester komprendé ku Mormon ta e profeta, anto bo mester bira un mormon pa bo por salba. I asina ta e Iglesia Katoliko souiso no ta wòrdu evangelisá, pasobra e tin e mayoria fo'i nansementu, dus asina bo tin hopi iglesianan ku nan bèrdat, bisando nan tin e bèrdat. Anto den e kuadro ei ta importante bai bèk na prinsipio, pa nos mira kon tur kos a kuminsá. Ora nos bai na prinsipio, nos por kana ku e evangelio for di Génesis pa nos por bai topa kuné bèk te den Revelashon. Anto dor di vòlg e patronchi, anto e ora einana nos por bisa, Ant, esaki tabata e evangelio. Pasobra dikon? Na un suar nos a kòrda bia pasá mi a bisa di un hende ku mi ta kere mustra ta esaki. Esaki ta un video ku mi a haña, por esei algun hende lo hañ'é tambe riba WhatsApp. E ta mustra un bon splikashon pero e no ta kompletamente korekto. Ora nos wak e e chart ku e ta usa, nos ta mira ku e ta skibi ku promé ku Kristu tabata den kiko? E lei, anto despues di morto di Kristu tabata tin grasia. Anto asina e ta sigui splikando di rapto ku tur e tipo di konai, pero so akinan e ta bezig eigenlijk mustrando E tempu di kual nos ta biba den e ta papia di e coronavirus ku tur eseinan, pero e punto ta ku e ta mustra ku Israel ku e lei tabata promé ku e krus i despues di e krus tabata gewoon salbashon pa medio di grasia. Pero ora nos vòlg e patronchi di evangelio for di Génesis, Ora ku Adam a peka, nos djis por bole bai un ratu bek, ora Adam a peka, ki mester a pasa ku Adam? Mester a muri. Anto e ora ei, kiko a pasa ku Adam e ora ei? Grasia a kuminsá pasobra e mester a muri. Anto kiko Dios a hasi e ora ei? El a mata un lamchi na su lugá. Keme eigenlijk fo'i ora piká drenta, Gracia tambe drenta. Pasobra si gracia no a drenta, Adam mester a muri, e mester a paga, un deberad? E mester a paga pa su piká. Awor ta tin un versíkulo den Génesis 6 ku mi kier a kue, ku tambe ta hopi importante pa nos mira ku e lokual ku nos a mira riba pantaya hoy no ta un chart òf un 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 skema korekto. Nos ta bai wak, mi ta buskando e versíkulo akinan kaminda e ta bisa bo den Génesis 6, si bo sa pon e tambe ta bon, kaminda e ta bisa bo Noe a haña grasia den bista di Dios. E wak si ta versíkulo 13, 9 ta, no? Ok. Esaki ta e generashon di Noe, i Noe tabata un hòmber hustu, perfekto den su generashon. Noe tabata kana ku Dios. No, pero tin kaminda di bisa el haña grasia. Tin kaminda di bisa grasia, laga nos busk'ele. Tibei len wak, mi tin e den mi bista, el a kore pa laga mi. Ok, ok, laga nos busk'ele. Gracia, gracia. Mi va den pura ei. Nos señele. Keda? Nami djis wak den e Bijbel aki nanan. Noe aña gracia. 8, no, versículo 8. Ma Noe sí, ate ahí. No se mire, versículo 8. Ma pasa va en y envía si mire. No se mire, versículo 8 de Génesis 6. Ma Noe a gracia den vista de Dios. Ke men, e lo cual ku nos mira riba pantaya aki, aunke por ta zona, so tin konan ku ta papia de video ku ta bèrdat, bíblikonan ta, pero no ta tur tur kos ta bèrdat. P'esei hopi be nos tin wak bon ku evangelio ku a sali fe den Génesis ei, ku ta kual ta evangelio eterno, e mester keda klòp den tur fase. E no por ta mitar bèrdat òf 75 bèrdat, pasobra manera Magali bisa hoy e no por kambia. Ke men di akinan nos ta mira ku grasia a kuminsá fe ora piká drenta. Awor, esaki ta hopi importante pa nos komprendé, anto den un otro tema nos ta ègt bai spesifik den dje ku tur su versíkulo ku eseinan. Pero, Beibel ta bisa bo kaminda no tin lei, no tin piká. Bo manera pasobra pa medio di konosementu di lei bo ta konosé piká. Pasobra piká ta kibramentu di lei. Dus si no tin lei, no tin piká. De verdad, e konosementu di piká ta bin dor ku òf e e echo bo ta haña sa ku bo a peka ta pasobra di un lei. De verdad wak, manera awoki si bo sali ku bo bo laga nos bisa bo kore ku glas skur dilanti, bo ta kana bo ta no bo ta kore anto bo ta wak polis pasobra bo sa ku si e para bo, bo ta haña but pasobra bo no tin mag di tin glas skur. Pero ántes ku no ta tin e lei, ta tur hende ta tente enter na outo. Di dilanti te patras pretu pretu. 20 proshento di baina bo ta mira nochi mes. Pero no ta tin un lei ku ta bisa bo no mag. Dus tur hende ta hasié normal, no hende ta sinti nada. Pero awoki si, ora bo mira e polis bin, bo ta kore ba bo glas. Pero tin bia polis ta sabí ta bisa bo, Yòn kuma bo pisa bo glas? Anto ora e mira ke ta pretu, e ta bisa bo, ok, rankele, e ta kuminsá skibi fiá bo reibeweis, etsetera. Anto ya bo sa ku bo tin but pa paga. Pasobra bo a faya ku lei, bo a transgresá e lei, pero ántes e no tabata un transgreshon. Ta p'esei e lei ta duna konosementu di piká. Ta p'esei ora nos wak Grasia drenta fo'i promé, anto e grasia ta pareu ku e lei, pasobra e lei ta bisa bo bo a faya, bo mester muri, pago di piká ta morto, pero grasia ta drenta pa finalmente duna e pekador un chèns mas, e ta duna e pekador pordon i algu, un bestia, ta muri na su lugá. Lo nos kohe Romanonan 5. Romanonan 5 tambe nos ta mira masha bunita mes kon Pablo ta ponele. Romano kapítulo 5, i nos ta mira ki Pablo ta bisa ora ku piká drenta. Ok. Ok, e ta bisa singi, versíkulo 20. Pablo ta bisa, i lei a bin pa transgreshon por oumentá. Ma kaminda piká a oumentá, grasia a abundá muchu mas. Pa meskos ku piká tabata reina den morto, asina tambe grasia por reina dor di hustisia pa bida eterno den Kristu Hesus, nos Señor. A mira, dus e grasia, ora ku e lei ta ei, kiko tin ban di dje? E grasia. Pero awo, wak ki bunita awo. E ta bisa bo grasia a abundá muchu mas. Ke men, den otro palabra, e grasia a surpasá piká. Ta p'esei mes Beibel ta bisa bo Dios a a laga e tempu di ignoransia pasa, anto bo ta yama tur hende na arepentimentu. Ma mira e Pablo tambe ta bisa esei, ta laga e e tempu di ignoransia pasa. Ke men, nan a bisa si piká ta aki, e grasia a surpas'é pa e por cover tur hende. A mir'el, ta p'esei Hesus mester a bini nanse pa asina e por kubri, e por, e por, nan a bisa, e por salba tur loke ta pèrdí. A mir'é, dus e tin ku sobrepasá piká, e tin ku hasi algu muchu mas grandi ku piká hasi. Ok, laga nos sigui. Dus señor nos a mira ku loke nos a mira riba screen akinanan, No ta un un kuadro ku ta klòp, pasobra lei i grasia ta ei huntu, si no tur hende muri. No berde? Tur hende muri. Ok, den un otro okashon nos ta splika esei den mas detaye. So un hende hasi mi e pregunta riba Facebook, e ta bisa bo, bon, nos ta salbá pa wara lei? Anto mi a kontest'é ku den e lèsnan ku ta bini, un dia lo mi trata esei ku tur versíkulo. Pasobra dikon mi no ta gusta na bo un versíkulo, anto despues bo a bisa mi si, pero tal otro versíkulo ta bisa. No, mi ta kana ku bo den ter e kuadro pa e ora ku e estudio kaba no tin esküs. No ta bèrdat? Anto e ora nos a bai kubri tur huki. Pa finalmente no keda nada ku bo por kue. Si bo sigui kuestioná, ta pasobra ta bo mes ke e ora ei. Ban sigui wak. E ta bisa, Mirando ku e evangelio eterno no ta kambia, ta e mesun kreensia i doktrinanan a pasa di generashon pa generashon, kuminsando ku Adam, di e profeta pa profetanan, Di apòstel pa apòstel debí ku e promesa nunka por a kambia, pasobra esun ku a primití ta fiel, p'esei Dios por a yama e evangelio e evangelio eterno. Esei komo manera Dios ora nos wak riba screen, nos a mira Adam trankil di dje, dushi dushi den Eden, piká drenta, evangelio sali pareu, i nos a mira kinan e apòstel Juan sintá riba e isla di Patmos ku su vishon. Pero loke Juan haña akinan ta loke pasa akinana mes. Dus den Eden nos a kòrda piká drenta, no, promé ku piká, tur kos Dios a bisa tabata bon. Ora Dios a krea, el a bisa tabata tardi, tabata mehinta, etcetera, i tur lokual Dios a krea tabata bon i finalmente nos a kòrda Génesis kapítulo 2 versíkulo 1 te ku 3, El a stablesé e di shete dia, el a, el a, el a, el a, kiko el a hasi? El a sosegá riba dje, bendishon'é i santifik'é, pasobra Dios a bisa, Mi obra awor ta kon, ta, ta kompletá. B'esei e di shete, òf sifra numero shete, ta plenitut, ta perfekshon. Dus e obra kaba, tur kos ta perfekto, tur kos ta bon. Awor, ora piká drenta, Hende mester a bandoná awó e e hòfi di Eden. Pero finalmente e promesa di Dios ta ku lo bai restourá tur kos bèk. Anto p'esei Juan awó a riba e isla di Patmos ta haña bèk e vishon di e e stat santu, e Herusalèm nobo ku ta baha for shelu manera un brùit. ku finalmente e redimínan ta haña nan lugá bèk òf ta haña su lugá den e Yerusalèm Nobo aki. Dus loke Adam ku Eva pèrdè, Dios finalmente ta bai restour'é na final pa nos por biba bèk den presensia kompletamente ku Dios i pa semper. Pasobra kòrda bon, Adam ku Eva ta tin kiko? Bida eterno. Pero ora ku piká drenta, morto drenta, dus finalmente no tin bida eterno mas. Pasobra bo ta kòrda na final di. Génesis kapítulo 3, Dios di saka nan for di e hòfi. Anto el a buta e angel ku e spadanan pa warda e porta pa nan no drenta i kome dje palu di bida i keda na bida. Dus finalmente nan ta tin ku muri. Adam a muri. Pero akinan Dios ta primiti nos bek kiko? Bida eterno. Ok, ban sigui yori. Ki ta bisa? Santiago un diashete, Tur bon regalo i tur don perfekto ta bini for djariba i ta baha bini for di e Tata di lusnan, serka kende, esaki mi ta gusta, no tin variashon ni sombra di kambio. Ke men eigen Dios no ta kambia. Tur promesa asi tin ku kumpli. Pasobra dikon ta e Dios ku no ta kambia a bis'é. Ken fuera Dios bisa un ko, no verwagt ke ta bai kambia ko. Ok, ta úniko manera ku Dios ta kambia ora e bisa algu ta ora e mara e kos na un kondishon. Ora e mar'é na un kondishon. E ta bisa, Ok, si boso hasi tal kos, anto e ora ei lo mi no. Esei ta un kondishon. Ta bèrdat? Pero otro kosnan, promesa, etcetera, etcetera, ta kosnan ku Dios ta stablesé ku no por kambia. Dus si algu ta bon, no tin un pakiko di kambi'é. Ok. Dus laga nos wak e ora ke men Dios ta e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon Ni sombra di kambio. Nos a kòrda bia basá ku nos a splik'el ku sombra ta bin promé ku e kos. Si ta un hende, ki bo ta kuminsá mira den e sombra? Pia, un ta bèrdat? Bo ta mira e pia kuminsá bin, bo ta mira un kabes, manera e kabes di webu, ta bèrdat? But ora e yega seka ta bira rondó chikí bèk. Dus bo ta mira e djaleu, dus bo ta mira sombra, pero akinan Dios bisa bo, a ni sombra. Ke men di no pensa mes ku tin kambio. Nin chikí, nin grandi, nin mediano. No tin kambio. Ok. Segun su boluntat, el a hasi nos nanse dor di e Palabra di bèrdat pa nos por ta, den un sentido, e promé frutanan entre su kriaturanan. Ke el a pone nos nanse dor di e Palabra di bèrdat. Ok, laga nos wak kiko mas. Akaso Dios su palabra ta kambia? Beibel ta bisa nos den 1 Pedronan 1:23, Pasobra boso a nanse di nobo, no di simia ku ta koruptibel, sino inkoruptibel, esta, pa medio di e palabra di Dios ku ta biba i ta permanesé pa semper. Pasobra tur karni ta meskos ku yerba, i tur su gloria manera flor di yerba. Yerba ta serka, seka, flor ta kai, ma e palabra di Señor ta permanesé pa semper. I esaki ta e palabra ku a wòrdu prediká na boso. Tremendo, no? Ke men wak. E ta bisa bo e palabra, pasobra akinan Pedro ta sita um, Isaías 40, segun mi ta versíkulo 8. Nè wak? Sí. Isaías 48, Awor nota ki nanan, si Pedro ta sita Isaías, ku ta Tèstamènt Bieu, ta nifiká ku Pedro a gewon kue loke ta tei kaba sigui prediká. Bo a mir'é? Ta e mesun Isaías di Tèstamènt Bieu el a kue, ku men no ta asuntu ku na e krus e ko a kambia. Sino Isaías a kue algu ku Isaías ku tabata biba promé ku e krus, promé ku Hesus a nanse mes. El a kue e palabra ei bin kuné den su tempu bisando ku Dios no ta kambia su palabra. Anto wak e detaye so. I esaki ta e palabra ku a wòrdu prediká na boso. Bo a mir'é? Dus e palabra ku no ta kambia a wòrdu prediká na boso. Ban sigui wak. Isaías 48 ta loke pa, um, Pedro ta usa, bisa kinanan. El a usa e, e sita aki kaminda Isaías bo inspirashon ta bisa, yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di Dios ta permanesé pa semper, no ta kambia. Ok, awor tin un mas parti kinan. E ta bisa, nos. Na e señora skohí, 2 Juan kapítulo 5 versíkulo 1, na e señora skohí i su yunan kende ta stima, kende mi ta stima den bèrdat, i no ami so, ma tambe tur esnan ku konosé e bèrdat. Pa kousa di e bèrdat ku ta permanesé den nos i ku nos i ku lo ta ku nos pa semper, pa e bèrdat lo ta pa semper. Bo mira, e ta bai kambia. Grasia, miserikòrdia i pas lo ta ku nos di Dios Tata i di Jesucristo Yu di e Tata den bèrdat i amor. Mi ta masha kontentu di haña algun di bo yunan ta kana den bèrdat. E men bèrdat fo'i prinsipio. Meskos ku nos a risibí e mandamentunan di e Tata pa nos hasi, i awor mi ta pidi bo, Señora, no komo si fuera ta un mandamentu nobo mi ta skirbi bo, sino unu ku tabata fo'i ki tempu? Fo'i prinsipio, fo'i komienso, ku nos mester stima otro, i esaki ta amor, ku nos mester kana segun su mandamentunan. Nos a mira e palabra kana atrobe, nos ta kòrda e? Esaki ta e mandamentu, meskos ku boso a tene for di prinsipio, ku boso mester kana den nan. Awor, algun hende ta bisa sí, Steven, pero akinan ta bisa mandamentu, no mandamentunan. Pero akinan Pedro ta referí na e palabra stima òf stima otro, kual ta un mandamentu ku tabata ei for prinsipio tambe. Di bèrdat? Dikon boso Dios su mandamentu o su mandamentunan tur ta basá riba amor? E no ta kambia. Ok, ban sigui wak. Hebreo 13, 8. Jesucristo ta e meskos ayera i awe i pa semper. Dios no ta kambia. Bèrdat? Mateo 24, 34, Di bèrdat mi ta bisa boso ku E generashon aki lo no pasa promé ku tur e kosnan aki tuma lugá, shelu i tera lo pasa, ma mi palabra lo no pasa. Keme awe, no Dios su palabra nunka no ta kambia. Pero ken a kambi'é? Nos sa ku ta enemigu, pero ken mas enemigu a usa? Hende, ban wak kon lo usa hende. Hudas, nos sa Hudas tin un kapítulo, dus gewoon Hudas versíkulo 3. Hudas 3 ta bisa, promé ku Revelashon, bo ta ñaba ku Hudas, promé ku Revelashon, e ta bisa bo, Rumannan stimá, miéntras ku mi tabata hasi tur esfuerso, mi a skirbi boso di nos salbashon komun. Kon e salbashon ta? Ok, e ta algu komun. Den otro palabra, ta e mesun salbashon, mesun forma di salba. Mi a sinti e nesesidat di skirbi boso i spièrta boso pa lucha seriamente pa e fe, Ke ta bisa? Ku una un bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Dus e fe, e speransa, e kreensia a wòrdu entregá un bia i pa semper. Pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ningun hende a ripará. Nos ta kòrda kiko Hesus a bisa dje lobonan ku ta drenta meimei di boso? Ok. Esta esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon aki, hendenan impio i ki nan a hasi? Kendenan a kambia e grasia di nos Dios den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro i Señor, Jesucristo. Ate kos. Nan a kambia e grasia di Dios den libertinahe. A mir'é? Pero otro bia mi ta bai mas profundo riba kambiamentu dje grasia di Dios. So awe nos ta mir'é. No ta bèrdat? Dor ku e hende, wak, dor ku hendenan awe nan a drenta, nan a bula, somewhere nan a drenta, hopi di nan a drenta den e tempu di Pentekostes. Nan a kue pidi, anto riba e pidi nan a basa nan evangelio. Anto hopi di nan no a studia di Génesis bin ariba, ta p'esei nan no a komprondé grasia i lei. Nan no a komprondé kiko ta e lei, kiko ta e grasia. Anto hopi di nan a sigui loke Hudas ta bisa ki nan, nan a sigui e siñansa dje maestronan. ku a kambia e grasia pa libertinahe? Wak, tin un kaminda, laga nos kue djis un ratu pa énfasis, pa wak di kon Hudas a bisa esaki. Esaki no ta Hudas Iskariot, ku a horka su kurpa ku a ninga Hesus, esaki ta un otro. Sí, pa nos, pa nos un bay bisa, bon, ta resusitá, el a resusitá. No, esaki no ta Hudas Iskariot, no. Den Hudas mes nos mester bai? Sí, sí. No, no, no. Mi ta papiando di Hudas kinan, pero... Sí. Uh, laat me wak. Ok. Um, Romano 3, versículo 30 y 31. Ok. Aflamos ku 28 e 31. E ta bisa asina aki, Romano 3, 28. No, laat me ku 27. Pa mi no lesa tu ko. No, so si, paso mi pa kue tu ko, e ora ta bai. Versículo 27. Unda gabamentu a keda anto, el a keda ekskluí. Pa ki, pa, pa medio di ki sorto di lei? Di obranan. No, ma pa medio di un lei di fe. P'esei nos a yega na e konklushon ku un hende ta hustifiká pa medio di fe sin obra di lei. Òf Dios ta e Dios di hudiunan so? E no ta e Dios di paganonan tambe? Sí, di pagano tambe. Komo ku tin un Dios, kende lo hustifiká esnan sirkunsidá pa medio di fe i esnan insirkunsidá pa medio di fe. Awor ta bin, ta anulá nos ta anulá lei anto dor di fe? Di ningun manera, al kontrario, ki nos ta hasi ku e lei? Stablesé lei. Ok, dus den otro palabra, tin mas versíkulo tambe, pero esei ta den un otro estudio, Pablo ta mustra nos akinan ku no ta pa motibu di grasia, òf pasobra, bonochi, òf ta pasobra nos ta wòrdu hustifiká pa medio di fe, anto nos ta kue e lei di Dios pone un banda. Bo mir'é? Un dje rasonnan ku Pablo a yega na konklushon ta, pasobra wak, nos niun no por gaba. Ta p'esei Pablo ta p'esei ku e versíkulo 27, kaminda ta bisa, Unda gabamentu a keda? E ta bisa bo el a keda ekskluí. Dikon el a keda ekskluí? Pasobra ta bisa bo e hende ta hustifiká pa medio di fe. I ta bèrdat. Pasobra wak, no ta pasobra mi a keda sin mata, anto e ora ei finalmente mi ta wòrdu hustifiká. Mi ta wòrdu hustifiká pa medio di fe den Kristu Hesus. Ta e hustisia di Kristu ta kubrí mi. I segun nos ta bai avansá den lès, nos ta bai studia e hustisia di Kristu, di kual ta kubri nos. Pasobra ta pa medio di fe e kos ta bai. Pero awor no pasó Kristu a kubrí mi ku su grasia, no pasobra awor mi ta kubrí pa medio di fe, anto yora mi ta bisa, ah, ok, mi ta kubrí, anto yora mi por dal bai mata numa, pasobra no ta lei, sino ta fe. No, mi tin ku keda sin mata, pasobra un kristiano no ta mata. Un hende ku a nanse di nobo, ku e simia di Kristu den dje, no por mata. Ta p'esei Dios a puntra Abel, Unda bo ruman ta? Kain. Unda bo ruman ta? Anto Kain a bisa, Bon, ta wardadó mi ta anto di mi ruman? Anto Hesus a bis'é, e ora Dios a bis'é, Bon, a, si bo hasi bon, bon ta pa bo, pero si bo hasi piká, piká ta lur tras di bo porta. Anto e ora finalmente pasobra el a mata, pa e no wòrdu vengá, Dios a bis'é, Okey, lo mi marká bo pa no e no mishi ku bo, anto mi ta laga bo bai na un pais alehá. Bo a mira, dus Dios a mira fo'i di e tempu ei, ku ku matamentu ta piká. Se Dios a bis'é, piká ta lur tras di bo porta. Bo a mir'é? Dus for dje tempu ei, promé ku Sinaí, matamentu ta piká. Pero atrobe, grasia a drenta. Bo a mir'é? Dus Kain mester a muri tambe, pasobra el a peka. Piká, un Juan tres kuater, ta kibramentu di lei. Dus nos a mira grasia a kubri, pero Kain no mester a mata mas si. A mir'é? Ok, ban sigui. Nos ta mira algu hopi importante. E kapítulo ocho. di Daniel 8. Wala mi bisa esaki promé, pasobra un hende por bisa, ok, Pablo papia di sirkumsishon, wak, sirkumsishon tabata un pakto ku Dios a hasi ku e pueblo den e tempu ei, no ta bèrdat? Pero despues e hudiunan kier a preshoná e e e paganonan ku a kombertí despues pa nan tambe sirkunsidá. Pero eigenlijk nan no mester a sirkunsidá. Pasobra esaki tabata, anto esei nos ta bai studia despues pa nos bai mira kiko a keda, pasobra kiko tabata un sombra, ki tabata gewoon algu temporal for di algu ku tabata eterno. Anto yo tabata yama ku statuto, ordenansa i leinan. Bo mende? Dus tin hende ta bruta ku den otro, pero nos tin bai wak ta kiko tabata gewoon statuto, ordenansa i kiko tabata lei òf leinan. Ok, importante, nos ta bin bèk riba dje. Pero nos ta bin bèk riba e tema aki nan. E ta bisa bo kapítulo 8 di Daniel, nos ta kòrda esaki, a terminá di ser redaktá den aña 551 promé ku Kristu. I e kapítulo 9 a kuminsá den e aña 538 promé ku Kristu. Nos a kòrda akinanan dikon e aña ta haltu, despues e ta ba. Nos a kòrd'é? Pasobra boso por ta bisa, ok, kapítulo 8 anto kapítulo 9 a wòrdu skibí na 538, miéntras ku e kapítulo anterior a wòrdu skibí na aña 551. Nos a kòrda ku e ta baha, e añanan ta ba. Nos a kòrda, e ta ba, ora e yega na sero, e ta kuminsá bèk na unu, dos, tres, etsetera, te den nos tempu, aña 2020. Ok, anto e ora ta bisa, pues nos kier a bisa, pues nos por bisa ku desde kapítulo 2 te ku 7, 50 aña a pasa di 603 te ku aña 553. Ok, awor dikon a kue pida aki? Ban skohe pida aki atrobe, dikon mi ta kue? So bai mira un beki dikon. Pa nos komprendé e profesia di 2300 atardi i mainta den Daniel 8:14, nos mester bai bèk na Daniel 7. Daniel 7 ta skibí na aña 553, entre 553 pa aña 552 promé ku Kristu. Sí? Ok? Ta revelá e historia di e mundu aki for di e tempu di Daniel te na e tempu di e segunda binida di Kristu. Ken lokual ku Daniel a skibi fo'i dje tempu ei, a fo'i di e tempu ku nos ta mira aña 550 òf aña 603 na ki Daniel a kuminsá keseinan te na aña 553, nos ta mira tur loke Daniel a skibi tabata konta òf ta konta te na e binida di Hesus. E ta progresivo. Kosnan ku tabata tuma lugá, tuma lugá, te tin kosnan ku ainda mester tuma lugá. Den e buki bieu ei, Tèstamènt Bieu. Oké. Awor nos ta mira esaki, nos ta kòrda, mi a pone akinan Daniel, aña 603, bin ariba, krusa yega te 2020, sigui bai te ora Hesus bin. Dikon no tin fecha ki nan tin skibí kon binida di Hesus? Dikon? Pasobra Beibel bisa bo, e ora ni e dia nos no sa. Ta p'esei mi no por a pone fecha, pasobra mi no sabie. Niun hende no sabie. Ta p'esei mi a skibí kon binida di Hesus, kla. E ora i e dia nos no sa. Pero lokual ku mi kier a buta akinan ta ku Daniel un tempu den historia a skibi i su skibimentu a sigui, el a kue akinan, el a profetisá akinan den e 2300 dianan, sigui binti akinan, anto akinanan e kosnan ta sigui kumpli lokual ku Daniel a bisa. Oke, ban wak kiko mas. Awo, nos ta mira riba pantaya aki nan ta bira interesante. Ok, la mi kue, ok, aki nan ta bira interesante, paso Daniel i Juan, Juan ta biba den ki tempu el a skibi Revelashon. Juan di mes ta den apòstelnan ku a kana ku Hesus, pero finalmente nan a bent'é riba e isla di Patmos, Revelashon kapítulo 1. El a wòrdu bentá riba pa motibu di mensahe. Nos a kòrda ku a bin persekushon ku tur eseinan, e apòstelnan a plama iglesia. Nos a lesa den Hechosnan ku iglesia plama, Hechosnan kapítulo 8, versíkulo 1, e ta bisa un persekushon grandi a kuminsá i nan a plama bai den tur área. Anto Juan tambe despues a wòrdu bentá komo prizonero riba e isla di Patmos, nan di lag'é bai muri riba nu. Pero Juan awo ta skibi un mensahe ku ta den mesun armonia ku Daniel ku tabata ei fe aña 603 mas o ménos ora ku el a drenta Babilonia, skibi Daniel kapítulo 7 na aña 553, laat mi bolbe chèk, sí, aña 553, el a skibi esaki i finalmente Juan ta skibi e revelashon na aña 95 ku ta despues di e morto di Kristu. Bo a mir'é? Dus entre tantu a pasa mas o ménos, m'a kont'el, mas o ménos un 700 aña. Dus Juan no konosé Daniel, Daniel no konosé Juan. Pero apesar ku nan ta biba leu fe di tempu di otro 700 aña leu, tòg e mensahe ta sinkronisá ku otro. Ok, dus Juan no tabata tei ora Daniel a skibi p'e kei kaf. A hore? Anto Daniel tampoko no ta tei pa Juan, den e tempu di Juan, p'e bisa Juan, lei wak kiba skibi. Pasobra na skol, na skol tin eksamen, ta bèrdat? Enton den eksamen nan ta bisa, ok, pasa e blachi. Pasobra e esun ku no a siña, ku no sa ta puntra esun ku a siña. Pero den e kaso aki, nan niun di dos sa nada, Nan tur dos a wòrdu inspirá pa e Spiritu Santu. Ok, ban wak e o. E wak in kambia ki mi dikon in kambia. Ok, ok riba e screen aki nan e no a kambia lei wak. Ok, awor si el a kambia. Ok, e ta bisa asin ki, loke Daniel i Juan a mira den vishon, loke tur dos a mira, kòrda bon, 700 aña. Niun di dos no konosé otro. Bon ya, Juan por a lesa di Daniel sí. Bo manera, pero en konosé personal. Ok. Awor e ta bisa bo Daniel 7:3 i kuater bestia Daniel a skibi, kòrda bon, aña 553 promé ku Kristu, Daniel bou di inspirashon a skibi, Kuater bestia grandi tabata subi sali for unda? Laman. Kada un tabata diferente for di otro. Juan awó, na aña 95 despues di e morto di Kristu, e ta skibi Revelashon 13, inspirá pa e spiritu santu, E ta skibi asina aki, I tabata para riba santu kantu di laman, i mira, i mi a mira un bestia ta subi sali fo'i unda. Ke men di tantu Daniel komo Juan, tur dos ta papia mesun kos, tur dos ta mira un bestia sali fo'i laman. A mir'é? Oké. I e tabatin dies kachu, Juan ta bisa, i shete kabes, i riba su kachu tabatin dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfema. Kemey loke Juan a mira den vishon, loke Daniel a mira den vishon, tur dos a skibi. Ta loke nan a mira, Dios di skibi. Ok. Kiko mas? Daniel shete shete. Despues di esaki, mi a mira, mi a sigui wak den e vishon di anochi, mi a mira el a wak, anto el a skibi loke el a mira. I ata, kuater bestia spantoso i teribel, no, e di kuater bestia spantoso i teribel i sumamente fuerte i tabatin djente grandi di heru, i e tabata diferente for di tur e bestianan ku tabata promé kuné, i e tabatin 10 kachu. Nos a studia esei den e promé di dos lèsnan ku nos tabata tin. Anto kiko e bestia tin? 10 kachu. Ke tabata diferente for di otro bestia? Awor mi mester hinka e statua tòg. Dikon? Pasobra den e lèsnan anterior nos ta mira ku den e tempu di Juan, te kua reinado e tabata ta? Den e tempu di Juan? Roma. Dus Juan a reina Den e reinado di heru. Roma tabata reinado di heru. Anto Daniel a profetisá esei den Daniel kapítulo 2, bisando, Promé ta bini Babilonia, ku ta kabes di oro, despues ta bin Medio i Persia, ku ta e pechu i e brasa di plata, despues ta bin Gresia, ku ta e heup di bròns, ah, material inferior, oro, plata, bròns, despues ta bin heru, ku ta e reinado di Roma. Dus Juan, ora ku Hesus tabata prediká etsetera, ken tabata reina? Roma. Nos ta kòrda Herodes, ku kier a mata Hesus, tabata un romano. Dus, ta e romanonan a persiguí Hesus ora el a nanse, pa finalmente Dios a skap'ele, ward'ele den un pesebre i djei nan a sigui biaha bèk ku tur eseinan. Dus, Hesus ta nanse den e reinado di Roma, e apòstelnan tambe den e reinado di Roma, nos ta kòrda Pablo, karta p'e romanonan, etsetera. Dus finalmente Juan ta den e reinado di Heru. Awor, Juan awor ta p'esei Juan no a skibi di Babilonia, literal, e no a skibi di Medio i Persia, e no a skibi di Gresia, sino el a skibi di su tempu, ku ta Roma, bin ariba. Anto e ora ei, Juan awor ta bisa, Revelashon 13, 2, e ta bisa i ta, ke ta bisa einan? I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo. Oke, kiko tur dos ta mira? Un bestia. Keme Juan a mira bestia den vishon, Daniel, ah, Daniel ta mir'é, Juan tambe ta mira un bestia. Awor interesante ta ku Daniel a mira leon, leopardo, no, leon, ber, leopardo, despues e ta mira e bestia spantoso i teribel ke no por a deskribí. Dus, leon, Babilonia, Ber, Medio i Persia, leopardo, Gresia, anto e bestia spantoso i teribel, Roma ku ta reinado di heru. Ok, dus awo Juan no ta mira e anteriornan, pero e ta mira esnan di, di Roma, e ta mira Roma bin ariba. Anto e ora interesante ta awo ku tur dos ta mira bestia, pero awo Juan ta mira e kon. E ta bisa el a mira Un leo, e bestia ta manera un leopardo, e ta tin pia manera ber i e tabatin boka manera leon. Ok, dus e ora ei Juan ta mira e tres karakterístikanan di leon, ber, leopardo den e den un. Pero interesante ta ku e ta mira e mesun kos tòg ku loke Daniel a mira. Pero numa e poder último ta un poder kombiná ku tur e e e e kosnan ku tabata e promé. Dikon? Pasobra kòrda bon, ora ku Daniel ta Babilonia ta tei, Gre Medio-Persia a bin, el a el a tumba e reinado, pero el a kue e kosnan tambe di di Babilonia. Despues ora Grecia bin, tambe el a kue kosnan, el a erf sierto kosnan tambe di e reinado ku ne promé. Anto Roma tambe a erf tur kos. Tur kos el a kue. Ok, dus el a kue kustumber, paganismo, ku tur e tipo di konai, lastre a bin kuné te den su tempu. Ok, anto p'esei e ora ei Juan ta mira e kombinashon di Leopardo, ber, leon. Awor interesante ta ku ta tres sort ta mira akinan. E kombinashon di tres den un. Pasobra awor ta bisa bo, I e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. Ken? No e leopardo, ber ku leon, sino e bestia spantoso i teribel ku Daniel tambe mira ku ta e di kuater bestia, e di kuater reinado. Anto finalmente di bisa bo henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia ku tin e karakterístika di leopardo, ber ku leon, e kombinashon huntu ei ta p'esei e ta sumamente fuerte, e ta spantoso i teribel. Oke, kiko mas? E ta mira mesun kos ku Daniel. E ta bisa bo, na mi bula bai Daniel shete shete na e parti final, i e tabatin dies kachu. Awor wak Juan ta bisa, e bestia ku a sali for laman, kuantu kachu el a tin? Dies kachu. Ma mira, dus tur dos ta mira e mesun kos. Ke tin dies kachu. Dus einan nos ta mira, rumannan, kon Beibel ta mustra nos ke ta sinkronisá tes. Ok. Dus einan bo ta mira kon e ta sinkronisá Daniel, e profesia di Daniel, ku e profesia di Juan. Shete shen aña mas o ménos separashon di otro. Anto e ta sigui bisa e ora ei un detayes mas, Daniel shete 25, i e lo papia kontra e Altísimo. Ken? Kua poder? E poder romano. E kachu ku ta sali for di Roma ei, no, e no ta bai for di Roma, pero ta un kachu ku ta lanta den e nashon ei di Roma, ta bai papia kontra e Altísimo, i lo e persiguí e santunan di e Altísimo, i e lo purba di hasi kambio den e tempu i den e lei, i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, pa tempunan i mitar di un tempu. I versíkulo ocho, I e kachu, m'a kue un par di punt, paso pa mi skep un tiki yega, i ata e kachu aki tabatin wowo manera wowo di hende i un boka ku tabata gaba mashá. Oké, esei ta e di kuater reinado, i e kachu chikí ku a lanta fo'i dje. Awor Juan awor, shete shen piko aña despues, ta skibi i ta mira esaki. E di wak, Dos sala grandi, Revelashon 12, 14, a wòrdu duná na e muhé, nos ta bai studia esei despues, pa e bula bai den desierto na su lugá, kaminda el a wòrdu alimentá pa kuantu? I mitar di un tempu. Kon Daniel a mir'é? E santunan lo wòrdu entregá den su man pa kuantu? I mitar di un tempu. Dus Juan ta mira e mesun kos, pasobra kòrda bon, Daniel akinan ta papia di e di kuater reinado, i Juan tambe ta sigui amplia riba e di kuater reinado. Dus tur dos ta papia dje men ko. Ok, pero numa Daniel no tabata biba den e tempu di Roma, pero Juan sí den e tempu di Roma. Ok, kiko mas? Revelashon 13, 5, I a wòrdu duná na dje un boka ku ta papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Ok, kiko e Altis, o kiko e lo papia kontra e Altísimo? Ah, el a pupa, e, ok, Timothy, el a haña un boka ku ta gaba mashá. Versíkulo 8. Dus, akinan nos ta mira ku e tin un kiko. Juan di e tin un boka ku ta papia palabra arogansia. Bo a mir'é? Dus e mes un kos aki Juan ta mira, ke ta habri su boka, anto ke ta hasi kinanan? Sí, pero versíkulo 7. El a wòrdu permití, ok, kontra e santunan pa vense nan, i outoridat a wòrdu duná riba tur tribu, lenga i nashon a wòrdu duná na dje. Ma mir'é, dus mesun ku akinan, e santunan ta wòrdu entregá den su man. Dus akinan Dios a duna Daniel e vishon aki fo'i su tempu. Te den e tempu di Juan ainda te mesun kos. Dus aki nos ta mira, rumannan, ku e evangelio no a kambia. Awor mi no ta komprondé, ta p'esei mi ta bisa hoy, fo'i den prinsipio dikon e hende ku a pinta e chart ei, ku nos a mira fo'i prinsipio, dikon e no ta klòp. Pasobra e pueblo di Dios, wak, tin ta tin un hende a bisa mi poko tempu ei, ku nos no mester prediká profesia. Awor mi di kuné dikon e di e apòstel nan no a prediká profesia, pero Juan ta un apòstel e tambe ta ta ku a bin ku profesia ku e spiritu di profesia. Bo a mir'é? Dus akinan nan tin be e hende dor di no studia bin ariba, fo'i Génesis bin ariba e hende bula Mei mei dje profesia i purba sigui, e ta pega. Pasobra ta prediká mitar evangelio. Di bèrdat? Pero awe Dios ta duna nos un evangelio ku ta un liña kòrá ku a sali fo'i den Eden drenta te den Jerusalèm nobo ku nos ta bai drenta. Te na e binida di Hesus, mihó bisa. Oké, ban sigui wak awor. Ke ta bisa? Daniel 12, 8. I pa lok, enton esaki ta hopi importante, wak e bon. Pasobra Daniel no tabata sa komprondé tur kos. Kòrda bon, e no a mira Roma mes. Bo a mira? E mira Gresia mes. Pero wak ke ta bisa kinanan. Pa loke ta ami, mi a tende, ma no por a komprondé. Asina mi a bisa, Mi Señor, kiko lo ta e fin di e eventonan aki? Dus Daniel no a komprondé tur kos. Pero Dios a bis'é, Wak, sigui bo kaminda, osea ainda el a biba un tiki mas, sigui e kaminda, Daniel, pasobra e palabranan aki ta keda skondí, seyá, te na e tempu di fin. Ken wak, Dios a sey'é, ah, pasobra ora e buta un seyo riba dje, e no por kambia. Ken Dios a buta un seyo pa laga e koi keda menko, anto e palabranan ta keda guardá te ora kiko? Ki ta pasa te ora kiko? Te ora tempu di fin yega. Anto ora tempu di fin yega, ki ta pasa? Hopi lo wòrdu purifiká, limpiá i purifiká, i refiná, ma e malbadonan lo hasi maldat, i ningun di e malbadonan lo no komprondé. Ma esnan ku tin disernimentu lo komprondé. A mira ke men na e tempu di fin. Awor wak awor. Daniel ta bisa bo dos kos. Mi no a kue si no. Den e ko, den e studio mi no a hinke. Pero Daniel ta papia bo di e tempu di fin. Nos mira kinan. I e fin di tempu. Tempu di fin no ta e fin di, no ta fin di tempu. Fin di tempu ta kabamentu. Pero tempu di fin ta nifiká e temporada ku nos ta bai kana yega fin. A mir'é? Dus den e temporada ku nos ta bai kana yega fin, lo bini hende ku lo bai habri e buki aki i nan lo komprondé e profesianan ku Daniel no por a komprondé. Ke men Dios a bis'é, Gewoon skibi. Abo no komprendé awoki Daniel, no wòri, skibié, seyé, abo sigui bo kaminda. Pero despues di bo, na e tempu eksakto, hendenan lo komprendé i nan lo kuminsá splika e profesianan aki. Oke, wak awo. Revelashon 18 awo, Juan awo ta bolbe bini den esena. I e bos ku mi a tende for di shelu, ki tabata kuné? Mi a bolbe tende ta papia ku mi bisando, e mesun bos, Bai kohe e buki ku ta habrí den man di e angel ku ta pará riba laman i tera. Dus e angel awor tin un buki habrí. Oké. Awor e buki habrí aki, pasobra ora bo wak e Revelashon, Revelashon no ta sali papia ku bo dje bestia. Bo a mir'é? E ta kuminsá papia ku bo dje iglesianan, e shete iglesianan na Asia. E ta kuminsá, ok, Revelashon um, parti di unu, parti di dos, parti di tres. Den parti kuater e ta kuminsá bisa bo di e lamchi, ah, e, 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 e ansianonan. Versíkulo sinku tambe ta drenta. 6, Revelashon 6 ta papia ku bo di e e seyonan. Nos a kome e shete seyonan. Nos a kome di Revelashon 7 ta sigui ku eseinan, e e plaganan, tur eseinan, pero den Revelashon 12 aki bin ariba e ta kuminsá den e kuadro aki. Dus, Revelashon 10 awo, Revelashon 10 awo ta bisa bo e buki ta abrí. I e pregunta ta kua buki ta abrí? Bo a mira e buki chikí, pero nos a kòrda e ora ku e buki a wòrdu seyá. Awor e seyo a kita, buki a wòrdu abrí, kòrda bon kiko Dios a bisa Daniel, ku den e tempu di fin hendenan lo bin komprondé. Oké, buki a wòrdu abrí. Anto e ta bisa bo, i mi a bai serka e angel i a bis'é, Duna mi e buki chikitu. I mi a bai serka e angel i a bis'é pa duna mi e buki chikí, el a bisa mi, Tum'é i kom'é. M'a lubidá e versíkulo. Ta tin un versíkulo ta bisa, Jeremias ta bisa, Bo palabra mi a kome. Segun mi ta Jeremias ta bisa. Eso e palabra kuminda, no se kòrda? No ta di kada, no ta di pan so hende ta ta biba, sino kada palabra di Dios, e kuminda, e palabra di Dios. Ok. Anto el a ba, el a hasi bo stoma marga, i den bo boka lo e ta manera miel. Ta bèrdat? Esei tambe ta un estudio, despues nos ta bin bèk riba dje. I mi a tuma e buki chikí for di e angel su man i mi a kom'é, i e tabata dushi manera miel den mi boka, i ora mi a kaba di kom'é, den mi stoma a bira manera marga. I nan a bisa mi, kiko nan a bisa e ho? Bolbe profetisá Ok. tokante hopi pueblo i nashon i lenga i Ok. rei. Bo a mir'é? Bo mester bolbe profetisá. Awor kon bin e mester bolbe profetisá? Pasobra esaki a wòrdu seyá, to e seyo a kita. Un bes nos bai mira e tempu ei, pasobra e seyo ta bai kita, anto finalmente lokual ku a wòrdu seyá a wòrdu abrí bèk pa hende studia i haña komprendementu dje mensahe. Bo mir'é? Dus aki nos lo bisa, ah no, pero lo wòrdu seyá. Dios di, wak, e mesun kos ei ku ta skibí ta bai wòrdu abrí, pasobra e kos ei mi ke pa e hendenan haña sa. Bo a mir'é? Dus e evangelio ta sigui, e ta sigui, e no ta bai para. Ok, ban wak. Daniel i Juan su mensahe a wòrdu sinkronisá den un tempu ku no tabatin medionan di komunikashon manera nos tin awoki. Ha? No tabatin internet, WhatsApp, no imaginá bo Daniel ta manda un app pa Juan, ha? Un email, ha? Òf bis'é asin, bai na Book and Bible House, bai wak ki mas skibi. No, no ta tin Book and Bible House, no ta tin nada dje kon e kas di Beibel, Nan a dje ku nan, pero ken a buta ku nan tabata por a sinkronisá? E ta bisa bo ta e Spiritu Santu a buta ku nan a sinkronisá ku otro. Perfekto, wak. Dos Pedro na un diesnuebe. Pa bo mira ku wak, no tin nada pa kibra e evangelio di Dios. Diabel lo trata. Ah, e lo purba, pero e no por kibra e evangelio. Anto, anto otro siman, mi ta kere otro siman, nos lo mira eigenlijk kon Dios a keda spar, anke, anke persecucion a bin, kon Dios a spar e berdad i spar su remanentenan. Ok, 2 Pedro 1:19, e asina nos tin e palabra profétiko pa kiko? Mas siguransa. E ta dje sigur ei ku Dios a habri e seyo bek, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon ku un lampi, komo un lampi ku ta lus den lugá skur te ora e dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Sí? Sí. Nei wak boso aki nan mi ta yere. Sí, den kurason no ma keda bo 20. Aha. Ma komprendé esaki promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal, pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di, aha, ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá pa ken? Bo a mir'é? Dus no ta tin WhatsApp, ni email, ni internet. Pero e Spiritu Santu ta e medio di komunikashon. Ok. Dus ta bisa bo e Spiritu Santu tin e ròl importante, pues maske ku enemigu ke purba na kambia e bèrdat, nunka e no ta por a mishi kuné, p'esei, òf kambi'é, p'esei Beibel ta usa e palabra lo e trata, Daniel shete 25, lo e trata na kambia tempu i lei. Pasobra e no por kambi'é kompleto, pero e por purba sí. Anto kon e ta purba? Komo ku e bèrdat t'ei, Dios semper a keda want'é, e lo por hasi, e no por hasi nada kuné, pero loke sí e por hasi ta laga nos kere algu otro di loke ya a wòrdu revelá den Skritura kaba. Keme e por trose e bèrdat sí. Bo mira? Ora ku Dios a bisa tene ki no kome sierto kos, E por bisa, ah no, pero e vishon di Pedro ta mustra nos ku ya e laken ta representá e kumindanan impuru ku puru, ke men Dios eigenlijk di e no ta hasi distinshon, ke men awoki bo por dal un djaka normal numa, òf un yuana, òf un vleermuis, òf bo por kome kolebra. Tin kolebra bèrdè? Tin kolebra bèrdè? Bo por dal un lionfish, òf bo por dal un ginger normal trankil numa. Pasobra, bo a mir'é, pero Dios su bèrdat no ta kambia. Boso Pedro mi a bisa, Bon, di ningun manera boso nunka mi a kome algu impuru. Pero, e vishon no tabata trata di kuminda, sino trata di, Hechosnan kapítulo dies, e no tabata trata di kuminda, sino di no hasi distinshon di hende. Enton Dios a manda Pedro bai prediká na e paganonan. Nos ta kòrda di e kaso aki ta Kornelio i su famia a haña e mensahe, e evangelio, i Dios a demostrá esei dor di duna nan spiritu santu meskos ku nan. Anto yori Pedro a bisa e otronan, pasobra nan di, Ki mishi Pedro i nan? Anto Pedro a bisa e otronan, Wak! Pedro di asina aki, a sigun ora. Pedro di asina aki, Ken por stroba nan di haña e mensahe? Pasobra nan haña Spiritu Santu men ku nos. Bo a mir'é? Dus e evangelio a krusa bai te na e pagano. Ok. Ok, dus Spiritu Santu. Wak awo. Ki Pedro ta bisa? No, esaki ta Juan ta bisa. Mester a kambi'é. E ora ei, ora ku el a bin, e lo kombensé mundu di piká, di hustisia i di huisio. Ma ora ku e, e Spiritu di bèrdat bin, e lo guia boso den tur bèrdat. Keme e mesun Spiritu Santu ku a traha fo'i prinsipio ta keda ku e bèrdat pa revelá tur hende den e mesun bèrdat ei. Pasobra dikon e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende e lo papia, i loke tin di bin, bo a mira ei, profesia, revelashon, e lo revelá na boso, i e lo glorifiká mi, pasobra e lo tuma fo'i loke ta di mi i revelá esaki na boso. Awor, e versíkulo aki no ta pará riba su so. Ok, nos ta bai yega rekta final akinan. E ta bisa asinki, Juan dieseis ocho, i ora ku, ok, esaki nos ta kue kaba, pero nos kue parti abou pa nos kompará Skritura ku Skritura. Revelashon unu unu, nos ta kompar'é ku Juan dieseis. Ok, e mesun persona a skibié? Sí. E ta bisa asina aki, Revelashon ta bisa e revelashon di Jesucristo. Bo a mir'é? Dus e revelashon ta di Jesus. Pero wak kiko Juan dieseis, versíkulo dieskuater ta bisa. Sí, mi ta kompará Juan dieseis di e Spiritu Santu ku e revelashon ku Juan a haña riba e isla di Patmos. Dus riba e isla di Patmos ta bisa e revelashon ta di ken? Ki, fo'i ken e Spiritu Santu ta tuma e revelashon? Fo'i Kristu. P'esei ta bisa, Lo e tuma fo'i loke ta di mi i revelá na boso. A mir'é? Dus e revelashon ta di Hesus, pero ta wòrdu kon? Komuniká pa medio di su angel na su sirbidó Juan. A mir'é? Dus fo'i Hesus e bèrdat a bin. Nos a kòrda Juan kapítulo unu, e Palabra a bira karni i a bin biba meimei di boso, pero hende a rechas'é. Dus ora Hesus di, Mi ta bai, pero mi ta laga boso boso so, sino mi ta manda un konsolador pa boso. Anto e lo guia boso den tur e bèrdat. Anto wak kon e bèrdat ta sali bin, ah, e kosnan ku mester sosodé pronto, bo a mir'é? Loke tin di bin, ah, kos ku mester sosodé pronto, anto ta wòrdu komuniká i e lo duna boso, bo a mir'é? Revelá esaki na boso. Keme e mesun obra dje bèrdat ta sigui den edatnan te na fin. P'esei e ta bisa, Boso ta adorá, e ta bisa samaritano, Hesus, boso ta adorá boso loke boso no konosé. Dikon? Pasobra e samaritanonan a apartá fo'i dje bèrdat. A mir'é? Anto e reina a tene na e pos di Jakòb, anto nan a di, No, nos tin e pos di Jakòb. A? Bo san di ta na e sero ya mester adorá. Bo mir'é? Dos kreensia. Un ta pensa ku ta aki, e otro ta pensa ku ta aya. Pero Hesus a bisa el'e, Nos ta adorá loke nos konosé. Dikon? Pasobra e salbashon ta bin for di e hudiunan, ke men e bèrdat a sali for Jerusalèm. Dikon? Pasobra el a bin for den Génesis. Kana kana, nos ta kòrda Jakòb, nos a studia Jakòb, Abraham, e Dios di Abraham, Isak i Jakòb. Anto Jakòb a kambia bira Israel. Anto fo'i Israel a bini e israelitanan, ku a kana bin te na Hesus. Dus e bèrdat a bin fo'i dje hudiunan. Bo a mir'é? Dus te bèrdatnan ku e hudiunan a haña, nan a gara tene na dje, sigui kuné. P'esei Hesus a bisa e muher samaritano, Salbashon ta bin fo'i dje hudiunan. Oke, bo bin fo'i otro kaminda. Oke. Anto e ora ei, nos a kòrda Galatio 4:4 ta bisa, Ora ku e plenitut di tempu a yega, Dios a manda su Yu, nasí di un muhé, nasí bou di lei, pa e por redimí esnan ku ta bou di lei, pa nos por risibí e adopshon komo yu. Oke, mi tin para muchu riba esei, esaki mi ta djis splik'el. Romanos 5:14 ta mustra nos kaminda Adam a faya, Hesus a sigui. A mir'é? A mi bot'é riba screen aki nan p'e na online wak e. Sin embargo, morto a reina for di Adam, la mi bula bai te na final, pero gracia a bini pa medio di Cristo Jesus. Kende Adam a kai, Jesus a sigui ku e batuta. Bo a mir'é? Aki nan nos ta mira Adam. For di Adam kuete den e tempu di Hesus. Wak e o. E gobernashon tabata riba nan skouder. Kaminda Adam a faya, Hesus komo representante a kue e batuta i sigui kuné. At'e ki, wak e, Génesis un 26. E ora ei Dios a bisa laga nos traha hende segun nos imágen i semehansa i laga nan hasi kiko? Goberná. Isaías nuebe seis ta bisa, I e gobernashon tabata riba su skouder. Papiando di Hesus akinan. Bo a mir'é? Dus e gobernashon, Hesus a sigui kuné. Wak e antorcha. E ta wòrdu pegá fe den Génesis. Hesus ta dal man sigui ku e mesun antorcha aki, pasobra e tin ku sigui di generashon pa generashon. Bo a mir'é? Ok, Marcos unu unu. E prinsipio di evangelio di Jesucristo, e Yu di Dios, manera ta pará skibí den e profeta Isaías, Mira, mi ta manda mensahero dilanti di bo kara, kende lo prepará bo kaminda, i e bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su berehanan stret. Ken a prepará e kaminda pa Hesus? Juan Bautista. A mir'é? Dus esaki no ta Juan disipel, sino Juan Bautista ku a muri dekapitá. Nos a kòrda? Herodes, Herodías, a Herodías a pidi kabes di Juan, i finalmente Herodes, ora ku e muchu'e a bin balia, yu muhé a bin balia su dilanti, E di, Pidi loke bo ke, i asta mi ta duna bo mitar di e reino. Anto e rei Herodías di pidi e kabes di Juan i finalmente a mata Juan. Pero, Juan a prepará e kaminda pa Hesus. Wak, pa e prepará e kaminda di Hesus, kiko e mester tin? E mesun siñansa. Dus Juan no por prediká, por ehèmpel, ku, ah no, pero, kon e bisa ku ei? Laga mi skohe un ehèmpel. Por ehèmpel, mi a menshoná kome hoy. Juan por bisa manera, ai no, dal bai kome porko numa. Anto awor, sí, anto awor Hesus ta bini, no, no mester kome porko. Bo a mira ei? Juan ta prepará un kaminda, ah, ku ya t'ei kaba. Pa Hesus drenta den e kaminda ei, sigui. Bo a mira, ta p'esei e disipelnan di Juan, ora ku nan a mira Hesus, ki nan hasi awor? Nan a sigui tras Hesus. Ta p'esei ora ku Juan, un disipel a bin bisa Juan, Ei, pero wak ku nan ta sigui Hesus. Ah? Anto Hesus, e Juan a bisa, E mester oumentá i ami mester bira ménos. E ta bi Juan di, Ami ta amigu dje bruidegom. Anda berdad? Anto ora ku e bruidegom mes yega, e amigu ta regosihá. Ke men di, Juan por a laga e disipelnan sigui Hesus trankil, pasobra ta e men ko ku el a siña, Hesus ta siña. No tin diferensia. Hesus a drenta, sigui. Nan a mata Juan, Hesus a sigui. E batuta a sigui. Bo a mir'é? Mateo 28, 18. I Hesus a hala serka su disipelnan. Tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera, p'esei, bai i hasi tur nashonnan disipel di mi, i batisá nan den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu, i siña nan kumpli ku tur loke mi a ordená boso. Ke men mesun kos ku Hesus a siña, e disipelnan mester siña e otronan ku ta bin. Anto wak esaki awor, Mira, mi ta ku boso pa semper te na fin di mundu. Ke men e siñansa mester sigui te na unda? Te na fin di mundu. P'esei Hesus a duna outoridat pa prediká evangelio, pa hasi tur nashon disipel di dje i pa siña nan kumpli ku tur loke el a ordená. Anto terminando Hesus a bisa ku e lo ta ku nos te na fin di mundu, esta, e siñansa ei, e bèrdat ei, e evangelio ei mester bai te na fin di mundu. P'esei, Revelashon un djesun ta bisa, Skibi den e buki loke bo a mira i manda esaki pa e shete iglesianan pa di pa Efeso, Smirna, Pérgamo, Tiatiria, Sardis i pa Filadelfia i Laodisea. Ke men, e mesun kos ta sigui den e iglesianan ei. Wak awor, Revelashon un djesdos i. I mi a bira pa mira e bos ku ta papia ku mi, i ora mi a bira pa mira e shete kandelanan di oro, i meimei di e kandelan un manera yu di hende bistí, ku men otro palabra, Juan a mira meimei dje kandelanan unu manera yu di hende. Awor no lubidá ku ora ku Daniel tambe ta ta den e e e e fòrnu di kandela kayente kayente, kiko rei a mira? Kuater, pero kon el a kon el a deskribí e di kuater? Manera unu, wak el a bisa kinan? Ata, mi ta mira, versíkulo 25, Daniel 3, mi ta mira kuater hòmber ta kana lòs den e kandela sin ningun daño i aparensia di e di kuater ta manera e yu hòmber di e diosnan. Dus Juan awor ta mira e mesun Hesus ku tabata ta e fe di e tempu ayá. Kamba Hesus no a bin na eksistensia den Tèstamènt Nobo. Hesus tabata te kaba. P'esei di, Ami ta e Dios di Abraham. Nan mir'é? Awor Abraham, nan di, Bon, ta kon Abraham? So Abraham ta nos tata, e ta te promé ku bo. Ta awor bo a nanse. Ta ta 30 aña bo tin awor ke men Abraham ta Abraham ta nos tata. Hesus di, Mi ta te promé ku Abraham. I sinembargo, tur e profetanan a te ku awor ta papia di mi. Tambe Hesus awor, den Revelashon un diesdos, ta e mesun Hesus ku a paresé den e kueba, den e fòrnu kayente kayente. Anto te mes ta bisa den Mateo 28, Mira, mi ta ku boso te na fin di mundu. Dus manera e tabata ku Daniel, e tak den e shete kandelanan lo e sigui te na fin di mundu. P'esei el a bisa nan, Wak aki, Revelashon un dieshete, No tene miedu, ami ta e promé i e último, esun ku ta biba, esun ku tabata morto, i mira, mi ta bibu pa semper i mi tin e yabinan di Hades. Anto kinan awor Juan ta skibi e karta pa e shete iglesianan ku ta na Asia. Otro bia nos lo bai papia di dje mas den detaye, pero kinan bo ta mira e e añanan. Bo ta mira kinanan di aña 34 pa aña shen e iglesia di Efeso, ku tabata e iglesia dje apòstelnan. Despues a sigui e iglesia di Smirna, ku ta e iglesia despues dje apòstelnan, a terminá na aña 313. Despues a sigui Pérgamo, a te na aña 538. Despues Tiatira, te na aña diesinku diesshete, ke men entre sinku trinta i ocho i sinku diesshete. Diesinku diesshete pa diesshete nobenta i ocho, iglesia di Sardis. Anto kinan nos ta mira iglesia di Filadelfia, a diesshete nobenta i ocho te banda di diesocho kuarenta i kuater, ne diesocho kuarenta i tres, kuarenta i kuater, anto Laodisea a drenta ku ta sigui diesocho kuarenta i kuater te na fin. Tur aña, tur ta skibí den Revelashon 17, 1. Ate aki? 17, 12. Ate aki? Dus e bèrdat a sigui, bo a mir'é? E ta sigui den edatnan, anto e ta yega kue ku e 1844 bai. Keme aki nos ta mira awe, mi rumannan, ku te na fin. Bo a mir'é? Dus aki nos ta mira ku no tin kambio. P'esei mi a kue ku boso fe les unu, kana ku kada un di nos awe, yega te na 1844, pa nan mira ku eigenlijk nada no a kambia. Anto despues mi ta bai bek ku boso pa Lei i Grasia, anto e shete iglesianan, pero awe mi a yega te akinan pa nos mira ku en bèrdat, pasobra nos ta bai studia despues tur e pioneronan ku tur eseinan, pa bo mira kinan tambe tabata prediká, anto ora pa bo mira awe ku e bèrdat presente ku mester wòrdu prediká ta nada mas ku loke nan tambe a prediká tur tempu. No mir'é? Dus awe nos ta eig, nos ta bibando den iglesia di Laodicea. I den nos ta. Pero, nos tin ku studia e proménan pa nos komprondé presis nos posishon awe den e tempu aki. Dus awe nochi nos yega na terminashon di e lès, lès ocho, kaminda nos a mira kon tur kos a kana yega te den nos tempu. Un bèrdat progresivo ku nunka, nunka, nunka a kambia. Oké? Dus mi sa si tin preguntanan pa nos por klousurá awe nochi. Ta duidelijk òf algu? Nos a mira tur eseinan ku a sosodé. I otro siman ku Dios ke, ku poder di Dios, nos ta sigui ku les number nuebe. Ok, ku dies despues. Bon, laga nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, pa e bèrdat progresivo aki, o Tata, ku a sali for di trempan, for den Génesis, e mensahe, e evangelio eterno ku ta impliká òf ku ta konsistí di grasia, Señor, fo'i ora piká drenta, o Tata. Bo a demostrá, o Tata, ku bo ta kapas di pordoná nos, bo ta kapas di hasi nos pikánan blanku manera sneu, anke nan ta kòrá manera skarlata. Señor, bo a demostrá na nos ku salbashon ta pa un i tur. P'esei bo a manda bo Yu, i awor nos ta mira e sentido, Señor, den Juan tres dieseis, ku a bisa bo a stima mundu, pasobra fo'i prinsipio bo a stima mundu, fo'i ora bo a krea bo a stima e mundu, Pasobra bo a bendishon'é, santifik'é, Señor. I bo a stima hende, p'esei bo a traha Adam ku man, ku bo man, Señor, i bo no a papia, sino bo a form'é i supla bo rosea den dje. I fo'i Adam, o Tata, nos a binte den nos tempu ku nos ta na bida komo hende, i bo a demostrá ku bo a manda bo Yu den mundu pa ken ku kere den dje, kere den su Palabra, kere den su Evangelio, no ta bai pèrdí, pero ta haña bida eterno. I bo Yu no a bin pa kondená mundu, sino pa mundu wòrdu salbá atraves di dje. Danki, o Tata, pa e evangelio eterno. Danki pa e bèrdat ku nunka no a kambia i ku awe nos por tin e bèrdat sólido aki, di kual nos por tene fe den e mensahe aki, pasobra taba bo a piele i bo mannan a skibiele pa medio di bo Spiritu Santu. I asina, Señor, e bèrdat aki ta seyá pa bida eterno. Danki, o Señor, benshoná kada un di nos, guia nos riba kaminda pa kas, i trese nos bèk na un otro okashon, nos ta pidi den e nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amèn.